Timor-Leste seidauk rejista ai-moruk xarope A15 ne'ebé hamate labarik iha Áfrika ho Indonézia. Iha loron 5 fulan Outubru tinan ne'e, Organizasaun Mundiál Saúde alerta ona ba nasaun hotu katak iha ai-moruk xarope A15 mak kontaminadu, no xarope A15 ne'ebé prodús husi nasaun Índia ne'e hamate ona labarik na'in 60 resin iha Áfrika no Indonézia, tanba konsumu xarope kontaminadu refere. Maibé Ministériu Saúde konfirma ai-moruk xarope A15 ne'e seidauk rejista iha sistema farmásia no Servisu Autónomu Medikamentu Ekipamentu Saúde ka SAMES. Ne'e serteza ona identifika katak ne'e kauza husi kontaminasaun substánsia etilenglikol ka EG no dietilenglikol DEG ba produtu haat. Mak hanesan xarope promethazine solution husi fábrika Maiden Pharmaceutical ne'e fábrika iha Índia. Segundu xarope ida Kofexmalin Baby Cough Syrup, ne'e mós hanesan prodús husi Índia. Tolu Makoff Baby Cough Syrup hanesan husi Índia. No ida haat mak Magrip and Cold Syrup, mós produtu husi Índia. Entaun, ne'e relata katak iha etilenglikol ho dietilenglikol ne'e kontamina liu husi standar ne'ebé maka 0.5, 0,5% per kilogram per berat badan. Ida-ne'e iha Áfrika. Se ita liga mai Indonézia, iha Indonézia ne'e relatóriu investigasaun epidemiolojia husi Badan POM Repúblika Indonézia ne'e relata katak iha ema bolu dehan gangguan ginjal akut atipikal. Ka inglés bolu atypical progressive acute kidney injury. Ba labarik sira ne'ebé menus husi idade tinan 10 mai kraik. Ne'e relata iha 18 de outubro 2022. Ne'e nia relatóriu esensiál mak kauza husi xarope parasetamol. Xarope parasetamol. Ne'ebé mak deskonfia iha kontaminasaun husi etilenglikol ho dietilenglikol. Relasiona ho alerta husi WHO kona-ba ai-moruk A15 ne'e, SAMES mós halo ona verifikasaun ba produtu balun ne'ebé sosa iha tinan 2021 no tinan 2022, maibé seidauk identifika. Efigénia Babo, Lamberto da Silva, GMN.